Kardon bini nespaskar biang mga birta thamji bang hindi sami sinali rong pipi. Aprasi birta tipi pen arjek tha. Kheroni along bangheni ameglang no atum amina video viral pen kaching nang. Karbianglong pen Nagaland adoya hoy aron re pen kedo atumaphan plung serak nangji puja kasla pen hamphang asong hangsi disiarideng pinpuralo pajirdam. Khatkatia long 22 mm pistol lapen scooty kachenyap long. Samilang so block pen PMAYG ahem so kikim kirang patang te dan adim usuka tu kahumridam. Katsa songa hin pen Assam Gramin Vikas Bank General Manager ariding pinpuralo pipa jirda. Kheroni bagi sadubi arong along banghini ari sumar atum arta kijum hek ningkan krip ho a osupia phan amek cepalang no det pen aphi alang litum a video along amina arjan cepa viral detlo bangso phi arloso apua bang Kheroni thana along dampen FIR pidam detlo bangso aphi jong pen banghini amek lang no atuma phan Kheroni police atum pen nep ingnang pon cheklo alang litum amen lake Surjanat Chauhan Arya arta inkoira trok lapen Ramaches Chauhan Arta Greener Cap Atumaphan Nep Ingnangsi case number 30/2020/376 DA IPC R/CO Section POXO 61 68A IT Ek Arona Tengpen Hospital along Ok Apran Langdam Pen Hamren Ajalalong Salon Ponlo Kheroni pen Rensing Teron News Fast Karbianglong. Karbianglong pen Nagaland adoya hoy Daldeli Reserve Forest Central Range Nursery along kidamtang jangmi puni phai pho arni pang thek thek the atum me ki kai chok pen chenglok adoya hoy kachilang nang je puthak DC arideng Jakas Chairman Khorsing Teron Pinpuralo Pajirdam. Pinpur me Karbianglong pen Nagaland adoya hoy Daldeli Reserve Forest Central Range along Nursery Kasilampon Hadak Forest Achokamar kedu atumahem pang thek thek the abang phu atum me kaipi ponchok lapuson alam ki arjulong si nithomapi Jakas Chairman Khorsing Teron ke Japon along KSAY KFA asong atum ta chetodun si ni phainer cap arni adima klong along paledam si langchari damlo lasoapi ningkan arjon kijudun e rek aduya hoy alam kia pharman Jakas Chairman Khorsing Teron ke Japon along KSYC Amaipu Prakas Terang Kongchun Bang Bipul Tiso KFA Maipu Tingkuing Ti Atum Chetodunsi Disiarideng Pinpuralo Pajirdam Aputha Khorsing Teron Pherangkiangno Pachini Jasemet Bangso Pinpur Alu along Kejongdun Lake Aprang Pen Kedotang Aduya Hoy Arlo Aronre Pen Kedo Atumaphan Anke Prabjin Pen Plung et Nangji Pusi Pinpur Alu along Kehang Pon Pusi Khorsing Teron Jongpon immediately react lo la pen ke alang litum alada so hem puthot kim tulo tangte lang sita kim tulo la sini litum la so miscreant activities lo arson attack tu sini litum tulo la bangke niltum condemn lo la bangke la so arson na bangke kupiluma nilitum kamatha teng bangke part of the continued and planned la so Kopiluma encroachment into Doldoli Reserve Forest. At the Doldoli Reserve Forest ke under large scale and open encroachment, labangke all the authorities concerned have also well aware of that encroachment. Sini litum appeal labangke pini Ladakh DC Fan memorandum pilo laso memorandum ki pia tenge alang liphan sita pachini lo lapen ke damtang chuning aningkan Council CM Kehai Kepa meeting along sita Ladakh consultative committee lapen ke standing committee puseng lo border alam kador ke langya pan sita labang so a committee ta sengchot lapen ke ave non sita me laso incident doko ka sita me laso committee ta in summary lasi langdam lo pulote kopiluma labang so reserve forest abang ke kopiluma non kivirhi anatsi dambom lo lasi nilitum la Jakas lom pen Jakas along ado KFA do KSYC do la pen akapreka song atum do KSA li tumanat pen ke labang so reserve bang rainangi ke rainangi bang ke la reserve forest ke very important from the point of
ecological and environmental point of view ala so na pen bangke lake rai nangi lasi dak arlu kidu atuma nili tuma demand bangke la so lo demand dak ke tok dona teng bangke arlu kidu elements nahok penoi pu penoi pu phapu penoi sita la arlu kidu ladak la so encroachment atwar kitu encroachment ka encourage so elements atuma panke immediately evict News Text Report News Fast Karbi Anglong Pinipor Phai ke Thomapor Karbi Anglong Territorial Social Security Association asong ahin Langpi Dehangi Rural Bank amen Assam Gramin Vikas Bank amen Kelara Puthak Ningkang Samsi Lapen non Kewangji Aporahut AGVB staff Angtang Bihar UP Delhi Pen Kewangji Aputhak Ningkang Samsi Aputhak Pini General Manager AGVB Dipu Aphan Pinpuralo Pipa Jerdam Pini bangso pinpuralo along katsa song ahin pen ke jongpon ke Karbi Anglong rong malom ki duk der atum ke ong dung atum bank along si account kang pupon la si jong si ang tang pen staff ke wang pulote chingki chethan pen chenglok penang an ki sung doji la si lahai ki sung pen chepa jokji pulote ang tang pen staff ke wang abang ington nangji pusi pinpuralo along jongpon Pini pimpur alo Pipa Jerdamahut Alangli Long Katsa Lumbajong Constituency Maipu Rajesteron Lapen Nilip Constituency Maipu Mahendra Kathar Kongchunbang Metu Togbi Lapen Katsa Klembang Atum Chetongdun Perangke Angno Katsa Maipu Samson Intipen Kaningji Alam Arjutha Assam Gramin Vikas Bank po tapang so bank apan pini itu pimpura do kipinang ko kalam sila pala avar side ko si Anlongbong lake langpi dehangi bank lo bon setabe langpi dehangi bank amen pe private si non ke Assam Gramin Vikas Bank amen lar ponder lo tapang so ke lar ji long setabe pinangan arada tum kachidon data do lo lapen long song ke claim ham phanga song ke claim tuman setabe tabang so amen ke lar ji long kham khedun lo lar long le upen job bon setabe government atung patoiti si amen lar bor ide lo amen lar det bena phi pini ni tung labang so memorandum ki jong konan ko ba Ladakh regional office along manager phan ke panong nan ko balan phelo bima non bangke Ladakh beng amen ke lar chot kali non bangke Karbi Anglong along labang so beng along kachu claim dun kachong datun chukamar atuma phan Karbi Anglong ang tan ke transfer je phan si ang song pen order nang ko le lo lam ki patla nang ko Karbi Anglong ang kam pia phan ki pudu nang ko ka thige la ha kado eta me ring spare pen me thang Ladakh regional office abangke Ladakh ki chuklem makar bidun ana bangke transfer long le Ladakh amasi chuklem chudambon long ngi kusi ni tu malang tu phan ke hang pat pon lo pepot ma le putang ke me thang Karbi atung mentune pen sita me labang so beng cho khasi awal sai chu en longbong lo ilitung chini je Karbi pi atung ba me thang su Karbi atung ki duk kibla atung ba han chu ro chot atung sita me prang la pi de hengi beng puko cha khasi atung kabi sita me dak si cho kha lo lapen state bank tang ho akapreka bank ki thia long ke chini dunde the dunde ko si labang so beng phan cho kha lo sita me pi ni ani bang ni tung karun long pen that regional manager phan isialo ki do ke panong nang ko athila hello Karbi Anglong long achu karmar tum labang so beng long achu claim du na tum phan an Karbi Anglong pen angtan ke transfer ya je phan se order nang kali lo la si labang so along abang ke ni tun chi don dunde Karbi Anglong long achu claim ma chong da tu methang a he mari da long Karbi Anglong alusi Ciklem long pot nanti kusi nilitung katsa hampana songpen nilitung sudak pen kacunuri kedu polok Dipu Pen Pankaj Teka News Fast Karbi Anglong Khatkati Police Station Angkang Janak Pukhuri Pakafila long Pini Arnikang Sampor Phai Isia Port Special Naka Checking Bomb Hood 22mm Pistol Magazine Isila Pen Amu Kereng Long Pon Bangso Kachenep Ahud Ihum Scooty Bearing Registration Number NL07 EB 0788 Pusi Pang Teklong Kachenep Ahud Askasima Arta Inkoy SO Hoshito Sima Arong Jaiki PS Zunheboto Nagaland Bangso Asai Patir Pipon Lake John Das SDPO Bokajan
Cherap Chitudun SI Charan Mohan Chetia SI Mirdul Rudrapol Lapen Staff Nonamat Karju Lapen Police Ariding Si Chibi Koklang Hanjang Lang Sopen Bishnu Lekte News Fast Karbiang Long. Non malam sobat bir time tong sila. Good news, good news. There is good news for the people of Dipu and Manja. JCB and dumper will be available on rent. For more details, please contact 9365962 Thank you. Birta kang tampe na churui thulo. Karbi Anglong Arlo Krisi Development Block Angbong Sorkar Pen Kidukilak Arongarat Atumaphan Kapanong Pipon Ason Kaching Thorawar Sai Dolo Laso Along Kecho Kanghu Kilitnai A Block Ke Samilangso ITDP Development Block Ta Isilo Laso Angthek Korkanthi Constituency Arlo Inghan Aphule Along PMAYG Ahemso Kikim Kerang Patangte Det Henlo Bangso Puthak Ahok Pet Alam Kachiniji Aphanpura Usuka Atumpen Adimaklong An Humri Damlo Kahumri Damahut Kethek Damlong Atengke Bangso PMAYG Ahemso Kikim Kerang Ketangji Ke Heloving Alamlo Ingchin Anujok Parjap Krampen Anpara ke Ajada Saita Klem Kledadlo Non ke Adimta Babbisi Jir Hupsi Ingram Sulo Laso Along Block BDO JE Gram Sevak Gram Sevika Lapen Ajehak BJP Asong Jatum Thedung Kacher Abdundo Laan Apita Block BDO Pen Adim An Humri Damsi Saike Deng Ponji ke Heloving Alamlo Dipu Rongsopi Along Kedo Cepamong Vevir Cepareng Mevir Pen Anpara ke Eson Bakta Churu Meme Ason Ave Ajat Lepunon Non Kachari Bom BJP Sorkara Tumke Keduk Kelak Aradaphan Kachong Thuilok Puke Klang Daklo Gadi kalang na. arong amen ko piglo Ngana pule sa thay tok biero. la block ben kikim hemso gilo gadi Ni kalang. ning kwan lo labang so hemso kikim tang 2019 na ning ka. ani 19 ben di ante la so hemso kim mo block so na ko humri ba ingma Ba. gram siwo amen ko piglo Pini sona singhan safe. melang so block pen kikim kerang pon PMAYG ha hemso aron re thepik la pen ke tangte do pik lasi laso long adai ke do block asai ki thumhan karbiang lo autonomous council ahin pen so dak kangsa ki piponji phansi nili tuin pen so dak bachini poniklo Lasi Laso Along Adai Kedo Blok Asai Khia Tumaphan Karbiang Long Autonomous Council Pen Sodaka Kangsai Padopon Bek Nang Jipusi Usuka Tiri Piamai Maiphu Babison Teron Pen Birta Nang Pali News Takes Report News Fast Karbiang Long Pini birta la pansi pajulo dumi thame karda.